fyrir fólkið og velkomin í Klettur. Já, og meðan ég man, gleðilegt sumar. Svona í tilefni þess að ég held að vorið sé komið og síðan kemur sumarið, þá setti ég upp sumarbindi. Bindi sem að ég keypti á sínum tíma til styrktar barnahjálp Sameinuðu þjóðanna. Ef að duga mér vel. En hvar haldið þið að ég sé nú að þvæla? Jú, ég á þjóðvegi númer 1. Já, ég segi og skrifa þjóðvegi númer 1. Ég innst inn í Skriðdal, gæti þess að haldið hérna áfram yfir Breiðdalsheiðina, en þar merktur þjóðvegur númer 1. Reyndar þessi leið nú meira og minna lokuð, já, allan veturinn. Nú, en ég ætla ekki að fara Breiðdalsheiðina, ég ætla að fara hérna inn Öxi. En það eins með Öxin eins og Breiðdalsheiðina, hún verður yfirleitt ófær í fyrstu snjóum og vegagerðarmenn reyna ekki að opna þessa leið yfir veturinn. Þetta liggur mjög hátt, þetta mikil veðurhæð og þar að auki þessi vegur, já, meira og minna stór hættulegur, snar brattur. En núna beygði ég hérna af veginum innst í Skriðdal inn á Öxina. Ég sé að það verið að ýta, nú það spurning hvort hún orðin fær. Það verður bara að reyna á það. Nú, ég veit ekki hvort ég hef sagt eitthvað frá því áður, en einu sinni var ég í vegagerð hérna fyrir austan hjá honum Helga Gíslasyni, frænda mínum á Helgafelli. Hann var vegagerðar vegstjóri. Og einu sinni vorum við með úthaldið hérna á Öxi. Þá vorum við strákarnir að reyna svona að plokka stærstu steinana upp úr veginum. Þetta var svona bara jeppaslóði þá. Hefur aðeins verið byggður upp síðan, en engu að síður þetta engin vetrarvegur. Nú, ég man eftir því einu sinni þegar við vorum hérna að Helgi fór svona könnunarleiðangur alla leið yfir Öxi og hafði með sér góða menn eins og Þórarinn á Strönd og Ingólf Steindórsson eða svona kanna leiðina. Nú, þeir lögðu ekki í að fara yfir Öxi tilbaka, heldur fóru Berufjörðinn og Breiðdalsheiðina og komu svo í vegagerðar skúrana inn í mötuneytið og báru sig illa við ráskoruna, svo að þetta væri gersamlega óakandi vegur yfir Öxi. Og tuðaði Helgi mikið það að þennan veg ætlaði hann aldrei að keyra aftur. Og Hrafn vinur minn á Hallárstað, eða Krummi á Hallárstað eins og við kölluðum hann gjarnan, hann var oft í vegagerðin og var staddur þarna í eldhúsinu þegar þeir sögðu ferðasöguna og þá datt þessi vísa út úr Krumma í orðastað Helga. Nú lokið djöfladans, drottin mig bæn heyri, aldrei framar andskotans, axar veg ég keyri. Það hefur nú sennilega verið dálítið vont að fara yfir þá þegar hann var ortið þessa vísu. Það dálítið breyting á bara núna á þessum vegi sem eldur var þá. Þetta var bara jeppaslóði þá? Já, bara vond jeppaslóð. En það nú samt margir sem vilja keyra axarveg því að hún styttir leiðina. En við skulum halda áfram og vita hvort við hittum hérna snjóruðningsmenn og sjá til hvort þeir eru búin að opna veginn yfir Öxi. Það nú orðið opið en við erum svona ekki búin að hleypa farlega á yfir, en það hægt að komast orðið yfir. Mikið snjór? Já, það nokkuð mikið snjór. Nú, þekkir þú til hennar? Þetta meira eða minna heldur verið hefur undanfarin ár? Já, þetta nú töluvert meira heldur en verið undanfarin ár. Það hefur nú verið frekar lítið undanfarin ár vetur. Þetta mun meira. Þetta svo kallað þríúruháls. Það langstæðskaflinn hér. Og ég hefur hugmynd hvað stálið hátt þarna við tækið? Eitthvað 6-7 metrar, eitthvað kringu það. Þú náttúrulega þekkir leiðina, en hvernig ferðu að því að vita hvar vegurinn er? Maður leitar bara kantinum. Maður finnur það þegar maður fer út af fyrir halla og leitar bara að þessu. Nú veit ég að djúpavogsmenn og þínir sveitungar vilja fá þennan veg sem heilsársveg. Þú verður væntanlega vinsæll maður á Djúpavogi þegar þú kemur heim í kvöld. Það vona ég. Það ekki spurning. Þetta var alveg orðið tímabært. Og finnst þér að líka orðið tímabært að leggja þetta heilsársveg? Það ekki spurning. Það væri ekki mikið mál ef það væri uppbyggður vegur. Það væri mjög lítið snjór.
Og ekki trúa því að þetta sé það veðravíti sem margir vilja halda? Já, það geta verið vondu veður hérna eins og annars staðar, sko. En þetta er ekki verið en aðri fjallvegir. Rétt að drífi því að fara að leggja heilsársveg hér yfir? Já, ég hef nú verið á þeirri skoðun lengi og þetta er svo gífurleg stytting hérna á milli hérna fyrir menn sem að koma hérna sunnan og Djúpavogi og bara alla sem að fara hérna til Héraðs og norður. Gríðarleg stytting. Hvað styttir að leiðina mikið við að sleppa við firðina? Þá styttir þetta 74 kilometra. Við teljum það að þetta væri komin hérna uppbyggður vegur hérna og verið þetta og hérna var mál að halda þessu opnum. Og þá það kannski einhverjir aðrir óanægðir eins og fjarðarmenn sem telja sig þá missa kannski umferðina? Jú, en ég held að það sé nú bara mesti misskilningur. Ég held að þeir sem ætli að fara hérna fjarðarleiðina, þeir fari hana. Eftir sem áður? Já, en hinnir eru sem ætla að vera fljótir og eru að fara í annað og þeir náttúrulega stoppa kannski ekki á fjörðum hvað sem er. Hefur þið einhverja vonum það að það verið farið í þetta fyrr en áallar ekki að ráð fyrir í dag? Já, auðvitað vonar maður það, en maður veit ekki það alveg, en það náttúrulega væri gott að geta. Þetta fara að byrja á þessu. Nú þegar ekið Austurland þá getur maður alltaf átt von á því að rekast á hreindýr, þessi stóru og fallegu og tígulegu dýr, sérstaklega náttúrulega stóru tarfarnir. En það eru kannski færri sem vita að hreindýrin fella hornin á hverju einasta ári og þeir sem gerst þekkja, til dæmis þeir sem að mæla hreindýrshornin og meta þau og velja þau fallegustu, þeir þekkja þessa þróunarsögu. Sko það byrjar að vaxa hornin á törfunum byrja að vaxa í mars. Það fer svolítið til tíðarfari en oftast það í mars sem við byrjum að sjá svona einhverjar litlar svartar bólur upp úr hausnum á þeim. Og þau að vaxa, þau eru sem sagt loðin á vaxtartímabilinu og hérna að vaxa alveg til fram í endaðan ágúst. Þá hérna fella þeir skinnið af hornunum og þá eru þau orðin fullvaxin og þá svona fara þau að verða harðari og þá eru þau að verða tilbúin í bardagan í fengitímanum. Þeir sem sagt berjast, þá hornin orðin hvít, þeir berjast á fengitímanum og hérna fljótlega eftir fengitíman, nóvember, desember, þá eru flestir stórir tarfar búin að fella hornin, svona mismunandi bara milli einstaklinga. En það svona í desember eru þeir nú flestir þessi stóru orðnir hornalausir, kollóttir. Og þá eru þeir kollóttir yfir svartasta skammdegið og byrja svo að vaxa aftur í hérna, já eins og ég sagði, einhvern tímann í mars oftast. Þannig að þessar stóru krúnur hérna, þetta ársvöxtur? Já, í rauninni þetta tímabil frá mars og fram í ágúst, þannig að það eru nú ekki nefnum bara nokkru mánuðir. Og þetta er hérna stæðsti beinvöxtur á nokkru skepnu, á jarðargerðum sagt. Er einhver vitneskja það, já til dæmis hvað vöxturinn á sólarhring? Það er talað að það geti farið upp í rúma tommu á sólarhring. Já, þetta merkilegt, en svona náttúran, engin smá vöxtur í þessum myndalegu hornum á hreindýrstörfunum, bara á nokkrum mánuðum. Ég vil fara upp í sveit, þar í sumar vil ég vinna, veit ég þar margt að finna. Ég vil reyna eitthvað nýtt, því ég veit að allir elska kaupa konur. Jæja, það nú ekki nema rétt byrjaður júní, en sprettan hefur verið góð fyrir austan og sláttur hafinn á Egilsstöðum. Ég held að það sé mjög sérstakt, ef ekki einstæmi hérna á Íslandi, að stórbú sé rekið nánast við þröskuldin á þéttbýli staðarins, Egilsstaða Kauftúni. Og bóndinn hérna á Egilsstöðum Gunnar Jónsson. Gunnar, fæddur hér á uppalinn, manstu eftir að hafa verið slegið svona snemma á þínu höfuðbýli? Nei, ég minnist þess ekki. Nei, alls ekki þetta snemma. Það fyrsta sem ég man
nú sennilega 18. júní eitthvað svoleiðis sko, en þetta kannski ekki allur munur, það var 12. júní í gær og við erum svona aðeins að fara af stað bara. En sprettan lofar samt góðu og þetta túnin líta mjög vel út. Það hér og fagur dýrðar dagur, dögg og djörfin brosir hlýju sumrinum mót. Fljótsdal sér hann sveipað inn í sindrandi grænan skóg. Sólgullið skín lagar fljót. Við siglum tvö í sunnan blænum. Svona getur lífið verið elskendum gott. Í ljósu hári leikur blærinn ljómi úr augum skín. Loks hefur ræst óski mín. Þannig getur orðið okkar ævi, eins og drauma sigling yfir glitrandi reynum bæði að halda í þessa hamingju ljúfu stund. Hugsa og þrá nýjan hund, blikar báruna á, bjart yfir að sjá. Vegið okkar það líður landi grænu frá, svíðum nú saman sæl þessa skínandi slóð. Gleði, bros og gaman greipti minningasjó, greipti minningasjó. Já, svona var sumarið fyrir austan, milt og blítt. En það eru margir sem hafa hvatt mig til þess að sýna aftur myndir sem ég sýndi í sumar og teknar voru í Loðmundarfirði og á Víknaslóðum. Það segir líka frá sjóferð, mjög skemmtilegri sjóferð sem ég fór með þeim björgunarsveitarmönnum á Seyðisfirði. Nú ég ætla að verða við þessum óskum. Það er eftir vill ómikið sagt að Loðmundarfjörður sé eyðifjörður, því á Sævarenda eru þau Óli og Jóhanna með rausnar bú. Búpenningur þeirra slagar hátt í 4.000 gripi. Sævarendi stendur undir Gunnhildi, tignarlegu fjalli, sem sagt er líkjast fjalli á æskuslóðum Loðmundar í Noregi sem heitir sama nafni. Hvernig gekk varpið í ár? Það gekk mjög vel. Mjög vel. Það hefur held ég aldrei verið svona, gengið svona vel. Hvað heldur þú hafi verið með mörg hreiður? Já, það er nú ábyggilega milli 3.000 og 600 til 4.000. Er þetta ekki hrein paradís að vera hérna í Loðmundarfirði á vorin? Jú, það er sérstaklega svona gott veður og gengur svona vel, þá er þetta náttúrulega mjög bara, og mann finnst alltaf að vera betra og betra. Ég viðurkenni það, ég var ekki eins hrifin að fyrsta ári sem ég var hérna, en nú er þetta bara, það liggur við orðið núna að maður svona spurningi að drífa sér, það vil ekki strax drífa sér heim eins og Vinnumaður hjá Óla er Maron, sonarsonur hans, og hann tekur mörg sporin af afa sínum. Maron, já, þú búinn að vera mörg sumur hérna á Sævarenda? Ég er búinn að vera 4 sumar síðan ég var 6 ára þegar ég kom fyrst. Hvað ertu helst að gera? Ég er nú bara helst að tína á dúnin og svo förum við bara að veiða til þess að skemmta okkur aðeins. Hvernig hérna fugl er æðarfuglinn? Er svolítið skemmtilegt að detúvera við hann? Nei, sumir eru svolítið erfiðir en það er oft hægt að sumir eru svo erfiðir að þeir eru svo gefandir að þeir bíta mann og fljúga á mann og drullu yfir mann allan. Svaklega erfitt að fást í suma.
Nú sumir halda hunda eða ketti sem gæludýr en Maron hafði tekið æðarunga í fóstur, unga sem hann fann í varpinu einan og yfirgefin. Hann var því bjargarlaus en Maron sá til þess að hann braggaðist, enda elti unginn Maron rétt eins og hundur. Maron þurfti ekki annað en að blístra, þá kom unginn tifandi. Þeir geta sumir synd á læk og tjörn og sumir verða alltaf lítil börn en sólin gillir sund og bláan fjörð og sameinar með töfrum loft og jörð. Ég heyri í fjarska villtan vængja þitt varpan leikur draumsins En hvað ætlar Maron að leggja fyrir sig síðan meir þegar hann verður stór? Ég held ég ætla bara að halda mig við æðardúnin, æðarbóndi. Og ætlar að koma aftur næsta sumar? Já, ég alveg ákveðin í því. Ég ætla að koma næsta sumar. Og kannski að taka við af aðeinu svo í fyllingum tímar? Já, kannski. Sér til það þegar ég er orðinn stór. Þér finnst þetta spennandi, getur hugsaðir að verða bóndi? Já, mér finnst það svaklega spennandi. Þegar komað heimferð úr Loðmundarfirði var landleiðin enn ófær. Björgunarsveitarmenn hlupu aftur undir bagga og sóttu okkur í lomman eins og stundum sagt eystra. Fellamaðurinn Vilhjálmur Ólafsson frá Urriðavatni var skipstjóri en hásettar hans voru Kristján Kristjánsson og Helgi Haraldsson. Þeir félagar buðu upp á útsýnistúr í leiðinni, þó skyggnið hefði mátt vera betra, en það var dulúð í þoku suddanum. Við stöldruðum fyrst við rétt utan við svonefnda tó í sunnanverðum Loðmundarfirði. Þar er hægt að sigla inn í mjóa klettaskóru sem endar í eins konar helli. Þarna fyrir ofan er gönguleið milli Loðmundarfjarðar og Seyðisfjarðar, nokkuð glæfralegt einstigi, en þar heitir að fara fyrir jökul, er sennilega dregið af fönn sem tekur seint upp rétt ofan við stíginn. Tilstóð í eina tíð að leggja veg frá Seyðisfirði fyrir Brimnesfjall og Borgarnes til Loðmundarfjarðar. Hann hefði farið þarna skriðurnar fyrir ofan þessa hamra, en ekkert varð úr þessari vegagerð hvað sem síðar verður. En nú þverfum við Loðmundarfjörð og siglum beint yfir að landsenda og áfram norður með hrikalegri ströndinni. Þarna má greina grónar skriður, innri og ytri Álftavík heitir þar. Þarna var búið í eina tíð að því sögusagnir herma varðandi innrivíkina en í ytrivíkinni var búið fram til 1904. Þá voru allir grasballar landsins nýttir. Ytri Álftavík var skeið sjálfstæð jörð fyrrum hjáleiga frá Húsavík og löngum nýtt þaðan. Forsenda búsetu þar var Lotna, eins konar höfn frá náttúrunnar hendi með þröngri innsiglingu að skjólgóðri lífhöfn. Fyrir ofan bakkana eru rústir bæjarins. Þarna voru 16 manns í heimili á 19. öld. Þarna var gerlegt að fóðra 1 til 2 kýr og nokkrar kindur sem fóðruðust vel af rekaþara. Björgin var fyrst og fremst dregin úr sjó. Álftavíkur þessar eru syðst á svonefndum víkna slóðum, en það samheiti yfir eyðibýðir allt frá Bakkagerði í Borgarfirði eystra að Álftavíkum. Raunar Loðmundarfjörður oft talinn með víknaslóðum, en þarna hver víkin af annari. Það má nefna Brúnavík, Hvalvík, Kjólsvík, Breiðuvík, Herjólfsvík og Húsavík. Við skulum fara úr Álftavík í hugarflugi til Húsavíkur sem var ein eftirsóttasta jörðin á Austurlandi á sínum tíma. Ég kom þar í heimsókn fyrir 2 árum. Hér er vel við haldið kirkjunni og eins gamla bænum. Ég heyrði Magnús, móðurbróður minn, elsti sonur þeirra ömmu og afa. Hann sagði að það hefði einu sinni verið 1400 fjár sem kom hér af fjalli. En þið afkomendurnir, þið haldið jörðinni við? Já, það er eiginlega bara okkar svona hjartans mál, öllum. Við reynum að koma hér eins mikið og við mögulega getum. Og njótið
kyrrðarinnar. Já, hér það er þá alveg nýtt núna, nýjasta ef það væri aðeins sagt að kalla það væri símasamband, annars hefur það ekki verið. Og hér er ekkert rafmagn og við sofum vel af því það er engar leiðslur eða rafmagn sem truflar. Sól og eldavél sem bara hittar upp húsið. Og reyndar í þoku rétt í augnablikinu, það kemur það aftur. Þetta er nú eins og svona verndarstillingur. Já, við höfum svona eins og stúlku jómfrú þarna sem virðist vera eins og skipsfrú sem kallað er á skipum eða var. Og hún virðist alltaf horfa þarna í svona austur, fylgjast með okkur. En það er samt líka annað og meira sem við vitum öll hér, sem eigum hingað rætur. Það er haldið yfir okkur verndarhendi. Á Víknaslóðum bjuggu lengi vel 100 manns. Flestir voru íbúarnir 1894 en þá bjuggu 140 manns á 9 bílum. Þegar leið á 20. öldina tekur fólki að fækka jafnt og þétt og miðja þá öld voru þessar byggðir komnar í eyði. Jón Sigurðsson á Sólbakka er einn þeirra sem þekkir vel til á Víknaslóðum, fæddur í Loðmundarfirði en býr nú í Borgarfirði. Þegar ég hitti hann fyrir 2 árum hafði hann komið fyrir málverkasýningu í stærsta sýningasal landsins sem sé undir berum himni við vegaslóðan til Breiðuvíkur. Þetta átti að vera eins og nokkur konar táknumsmala kofan í gamla daga og þetta er hann er bara byggður úr timbri sem átti að fara á eldinn og svo þróaðist þetta svona áfram að fór að laða þarna tákna tungarð og svo fannst mér sjálfsagt að reyna að fá myndir þarna og fólk hefur verið mér ákaflega vel innan handar það að gefa mér myndir. Jón sagði mig líka frá sumrinu 1942 sem er honum sérstaklega minnistætt en þá rak hvern romkútinn á eftir öðrum inn á víkurnar. Já, það kom einn í Brúnavík og 2 í Breiðuvík, einn í Litluvík og einn í Húsavík. Til að byrja með voru heimamenn smeykir við innihaldið í þessum kútum, óttuðust að þetta glundur gæti leitt til blindu eða jafnvel dauða. En lyktin var góð og lokkandi, þannig að gerð var tilraun með hundinn á einum bænum. Hann lifði fylliríið af. Á öðrum bæ var sagt að sá elsti, afinn á bænum, hafi verið látinn prófa. Hann söng dægurlög eftir 1 glas, svo fór þetta út í ættjarðarlög á 3. glasi og sálma eftir það 4. Í loka erindinu á allt eins og blómstrið eina lognaðist sá gamli út af. En hann vaknaði eldsprækur á morgni og bað meira. Nú fyrst hundurinn lifði og afi líka, þá var slegið upp veislu. Jú, það var ekkert sparað. Sumarið var nefnt romsumarið mikla og þessi muna fá blík í auga þegar þetta sumar er nefnt. Sjálfsagt. Ég varst ekkert það sko. Margvíslega fróðleik er að finna þetta svæði í árbók Ferðafélags Íslands 2008 sem Hjörleifur Guttormsson skrifaði. Þarna er hægt að finna gönguleiðir og áfanga við allra hæfi í ósnortinni stórbrotinni náttúru. En við skulum halda sjóferðina áfram með Vilhjálmi Urriða og félögum. Nú þverum við Loðmundarfjörð aftur, siglum hjá Borgarnesi og þverum Seyðisfjörð einnig. Fyrir en varir erum við komin suður undir Dalatanga en þar hefur lengi verið viti. Hérna sjáum við þann eldri sem löngu hefur verið tekinn úr notkun en ljósmerkið frá honum getur nú ekki hafa verið mjög öflugt miðað við þennan ljósbúnað. En sá nýrri er öflugri og þar er auk ljósmerkis þokulúður sem nýlega hefur verið gerður upp. Hann hljómar drungalega í þokunni. Við stöldrum við suður undir Tröllanesi og dólum síðan norður með Jötnum. Þarna er einstök náttúrufegurð og litadýrð og yfir okkur gnæfir svo Skálanes bjarg. En nú þótti skaparanum sem við höfðum séð nóg að dýrðinni.
Hann hellti yfir okkur vatni úr skálum sínum, þannig að við sáum okkur ekki annað fært en sigla inn á Seyðisfjörð rétt eins og Bjólfur gerði forðum. Jæja, minn kæru, þá komið að lokum hjá okkur í dag. Það aðeins skárra veðri með kvöldinu heldur var fyrst í morgun. En eins og þið sjáið, þá eru jólin ennþá hérna fyrir austan, bjart yfir Austfirðingum og ég tók líka eftir því í dag að það var víða flaggað. Ég eiginlega hef ekki áttað mig alveg á því hver ástæðan fyrir því. Hvernig verið að heiðra með því að flagga í heila stöng. Hjalti, veist þú hvað það? Nú, veistu það ekki, drengur? Þetta er löglegu flaggdagar á Austurlandi því að Gísli Sigurgeirsson frá Skógargerði á afmæli. Já, Hjalti vinur minn klikkar ekki á því. En það ekki síst honum að þakka og Heiði Ósk á tókastöðum að þessir þættir hafa orðið að veruleika en með telst til að það séu það bil 160 til 170 þættir sem farið hafa í loftið á þessum tíma frá því að fyrsti þátturinn byrjaði í sumarbyrjun árið 2012. Nú, þá ekkert annað eftir en að kveðja. Ég veit ekki hvenær ég sé ykkur næst, það verður örugglega ekki á fimmtudaginn, en kannski einhver tíma síðar, hver veit. Þakka ykkur samveruna og ég segi bara, já, bless á meðan.